Раҫҫейри 8-12 ҫулсенчи ачасен 80 проценчӗ интернетпа усӑ курать. Ҫӗнӗ ӗмӗрӗн тӗп техники ачана мӗнле усӑ тата сиен кӳни пирки вара чылайӑшӗ пӗлсех те каймасть. Интернет уҫлӑхӗнче тӗрлӗ информаци ырри те, усалли те. Вӗсенчен чылайӑшӗ ҫирӗпленсе ҫитмен ача организмне япӑх витӗм кӳрет. Ҫамрӑк ӑрӑва унӑн психикине пӑсакан информацирен хӳтӗлесси пирки паян ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнсах калаҫрӗҫ. Юлашки ҫулсенче интернет уҫлӑхӗнче тунӑ преступленисен шучӗ ӳссех пырать. Ачасене шар кӑтартнӑ инкексем вара чуна ыраттараҫҫӗ. 40-50 ҫулти арҫынсем социаллӑ сетьсенче хӑйсен хушамачӗпе ятне улӑштарса шкул ӳсӗмӗнчи ачасемпе паллашаҫҫӗ. Тӗл пулӑва илӗртсе мӑшкӑланӑ тӗслӗхсем пӗрре мар пулнӑ. Анчах ачана килтен тухмасӑрах сиен кӳме те пулать. Раҫҫейпе илсен 14 ҫула ҫитмен ачасенчен 10 миллион ача ытла интернетпа усӑ курать. Интернет пӗр енчен ҫав тери кирлӗ пӗлӳ илме, ачасене шкулта вӗренме те пулӑшать, вӗсене развиваться тума пулӑшать. Но ҫав вӑхӑтрах интернет хӑрушлӑх та хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Хӑрушлӑхпа та хӑратать. Ачасем хӑйсен психики ачасен еще ҫирӗпленсе ҫитӗнмен. Вӗсем пурне те курасшӑн, пурне те пӗлесшӗн. Жестокость, насилие сценисем час тӗл пулаҫҫӗ. Наркотиксем салатасси пирки, наркотиксем мӗнле туса усӑ курасси ачасене хӑйсен пурнӑҫӗнчен уйрӑлса кайма чӗнесси ҫакӑн пек тӗслӗхсем интернетра тӗл пулаҫҫӗ. Интернет хӑрушсӑрлӑхсӑр пултӑр тесен пурин те пӗрле тӑрӑшмалла. Амӑшӗсен, ашшӗ-амӑшӗсен те, учительсен те, ачисен те. Сиенлӗ сайтсемпе патшалӑх та май пур таран кӗрешет. Тивӗҫлӗ саккун йышӑннӑ. Ҫул ҫитменнисене кӗме юраман сайтсен пӗрлехи реестрӗ те хута кайнӑ. Ҫапах та интернет пӗлӗве ӳстерме, ачан тавракурӑмне аталантарма пулӑштӑр тесен чи малтанах ашшӗ-амӑшӗн тӗпренчӗкӗ интернетра мӗн шыранине тӗрӗслесе тӑмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Расиль Мухаметов.